الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. N be Ala tentu la baake, n be kiisoo niŋ neemoo daani la a la kiilaariyaamu baa ye Muhammad aniŋ a la dimbaayaa ɲiimaalu. N be a daani la wo ɲaama balafaa la a la teeri ɲiimaalu ye, mennu ye a loŋ ko i keta dennaa ti julu bambandiŋo la, ate kiilaa ɲiimaa niŋ miŋ naata, anduŋ i tuta a kaŋ ate kiilaa ɲiimaa la taa koolaa. Wo koolaa, n baadiŋolu, n niŋ ali bi naa kacaa la bii hadiisi la miŋ ye a loŋ, hadiisoo i ka a fo minnu ye ko hadiisi lonnaalu, i ko tooɲaa hadiisoo le mu, faniyaa nte fewu. I laata ko hadiisoo ye miŋ fo, wo mu tooɲaa le ti. Hadiisoo ɲiŋ, niŋ ŋa a karaŋ ɲoo fee, ŋa a jiibee, Muslim le ye hadiisoo fiila, a ko عن أبي هريرة, i ye hadiisoo ɲiŋ muta Abi Hurayra la, رضي الله عنه, Alamaa Ala duɲa la a ma. قال, a ko Abu Hurayra ko, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ala la kiilaa, Alamaa kiisoo niŋ neemoo ke la a niŋ a la dimbaayaa ɲiimaalu ye. A ko kiilaa ko, استأذنت ربي, ŋa n Maarii duɲa ɲiniŋ, أن أستغفر لأمي, ko n se junube kafaroo daani a bulu, a se kafaroo ke n baamaa ye. فلم يأذن لي, bari Ala maŋ duɲa n ye wo la, Ala maŋ soŋ. واستأذنته, bari n naata Ala duɲa ɲiniŋ hani bii, أن أزور قبرها, ko ŋa n baamaa la kaburoo juula, ŋa a juura, فأذن لي, Ala duɲata n ma. Abi Hurayra ko, kiilaa ɲiimaa ko a ye Ala daani puru Ala se yamfa a ye, a naa a daani junube kafaroo la a baa ye. Bari Ala maŋ soŋ kiilaa ɲiimaa la wo daaniroo la, ko i se junube kafaroo ke i baa ye. I se a daani nte Ala bulu, Ala maŋ duɲa a ye wo la. Bari kiilaa ɲiimaa naata a fo Ala ye ko n be i daani la hani bii, woto i se duɲa n ye, ŋa taa n baa la kaburoo juura, Ala duɲata a ye wo la. Hadiisoo ɲiŋ be Muslim la kitaaboo kono. Ɲiŋ hadiisoo, a ka miŋ yitandi n na, wo lemu kiilaa ɲiimaa a baamaa Naa Amina, a be jahannama dimbaa le kono. Anduŋ jahannama dimbaa, miŋ ye a sii jee, wo mu a la fulankafuyaa le ti. Anduŋ miŋ naata ka moolu kiisandi jahannama dimbaa duŋo la wo waatoo, wo lemu Muhammad ti صلى الله عليه وسلم. Silaŋ ɲiŋ musoo ye Muhammad wuluu. Muhammad tuta jee fo a siyo sanji 40. Ala naata a kii ka a yitandi a la ko feŋ bi jee ka a fo miŋ ye jahannama, feŋ bi jee ka a fo miŋ ye ko arijana. Wo jahannama niŋ wo arijana minnu be ke la wolu taalaa ti, wolu lemu moolu miŋ ite Muhammad ye i dantee, i sonta walla i balanta. Niŋ miŋ sonta, wolu le be ke la arijana taalaa ti, niŋ miŋ balanta, wolu le be ke la jahannama taalaa ti. Anduŋ Ala ye a yitandi a la Alkuraanoo kono ko a nene maŋ kiilaariyaamoo kii Makankoolu kaŋ janniŋ Muhammad bi naa la, صلى الله عليه وآله. Kiilaariyaamoo nene maŋ naa i kaŋ janniŋ Muhammad bi naa la. Miŋ ye a loŋ ko Ala ye kitaaboo dii a la, a ye sariyaŋ siloo yitandi a la, janniŋ Muhammad bi naa la. Niŋ i si a fo ko wo kiilaariyaamoolu, moolu balanta wolu la, wo si a tinna i keta fulankafu moolu ti, i bi taa la jahannama. Woto kiilaa ɲiimaa baamaa, a la taa jahannama, Abu Hurayra ko, kiilaa le ye wo fo a ye, Muslim ye hadiisoo ɲiŋ fiila. Abu Hurayra ko, kiilaa ɲiimaa baamaa bi taa la jahannama. Abu Hurayra ɲiŋ hadiisoo, niŋ ye a tara tooɲaa ate le ye a fo. Hadiisoo ɲiŋ naata le ka Alkuraanoo naqd, ka Alkuraanoo faniyandi, ka balaŋ Alkuraanoo la aayoo la, tumoo miŋ na Ala ka a fo ko, وما كنا معذبين, nte Ala m maŋ taa moo yankaŋ kati la, حتى نبعث رسولا, fo niŋ ŋa kiilaa kii a kaŋ. Kiilaa jamaa le naata kiilaa ɲiimaa baamaa kaŋ Amina, a balanta miŋ na, a niŋ a faa, a ye taa jahannama. Kiilaa baamaa na Amina, kiilaariyaa moo jamaa le naata a kaŋ. Kiilaariyaa moo miŋ ye a loŋ ko a ye i dantee na Amina ye le, na Amina naata balaŋ a la, wo ye a tinna a faata fulankafuyaa niŋ kaafiriyaa kono, a bi taa la jahannama. Wo to, niŋ i ye a jiibee hadiisoo safeelaalu aniŋ a fasarilaalu ye ɲiŋ bambandi jee ka a fo ko, أن الله سبحانه وتعالى نهى النبي صلى الله عليه وآله. Ko Ala, a ye annabiyomoo fatandi le, عن الاستغفار للكفار. Ko annabiyomoo maŋ ɲaŋ ka kafaroo daani Ala bulu kaafiroolu ye. Annabiyomoo maŋ ɲaŋ ka kafaroo daani Ala bulu kaafiroolu ye. Kaafiroo ka kaafiriyaa miŋ ne la, a ka kaafiriyaa Ala la, a ka feŋ doo batu Ala koolaa, wo si a tinna i ye a ke fulankafu moo kaafiroo ti. Bari a la kaafiriyaa buka loo noo a kunto fo ko kaafiroo, fo niŋ a ye a tara tumoo miŋ na annabiyomoo ye i dantee a ye. Na Amina, annabiyomu jamaa le ye i dantee a ye, a balanta wo annabiyomoo la, a naa a bula kaafiroolu kono, a naa tara dinkiraa to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo be jamfariŋ niŋ Ala la kumoo la, tumoo miŋ na Ala ka a fo kiilaa ye ko, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. N te mooyaa kaŋ kati la fo niŋ ŋa kiilaariyaa moo le kii a kaŋ. Muŋ tuma le kiilaariyaa moo kiita na Amina kaŋ, a naata ka balaŋ a la, wo ye a tinna a naa a bula jahannama diŋolu kono. فقال تعالى, miŋ ye hadiisoo fasara ko Ala ye ɲiŋ ne fo ko, ما كان للنبي, ɲiŋ maŋ daa annabiyomoo ye, ɲiŋ maŋ daa annabiyomoo ye, والذين آمنوا, aduŋ a maŋ daa moolu ye minnu liimaaneyaata, أن يستغفروا, ko i si kafaroo daani Ala bulu, للمشركين, fulankafu moolu ye. Aayoo Alqur'aanoo ye ɲiŋ yitandi Suuratu Tawba, ko ɲiŋ maŋ daa annabiyomoo ye niŋ a si kafaroo daani Ala bulu fulankafu moolu ye, ولو كانوا أولي قربى. Hani i ye a tara wo fulankafu moolu keta i baadimma sutuŋo le ti, من بعد ما تبين لهم, tumoo miŋ na a banketa i ye ko أنهم أصحاب الجحيم, ko i bi taa Jahim ne, Jahim teeroolu lemu. Ɲiŋ dinkiraa to, annabiyomoo maŋ ɲaŋ ka kafaroo daani moo ye, miŋ ye a loŋ ko a banketa a ye ko fulankafu moo loŋ. Kiilaa ɲiimaa a baamaa la fulankafuyaa banketa a ye ɲaadii le? Kaatu a baamaa faata janniŋ i be ate kiilaa ɲiimaa faŋo kii la. Silaŋ a banketa kiilaa ye ɲaadii le ko ɲinnu mu fulankafu moo le ti? Ɲiŋ aayoo be moolu le la minnu ye a loŋ ko kiilaa ɲiimaa ye i dantee minnu ye. A la leetaroo futata minnu la, i ye a loŋ ko Ala ye a kii le, i naata balaŋ ate kiilaa ɲiimaa la. Bari Amina a banta le janniŋ Ala be kiilaa ɲiimaa kii la, a ye a tara sanji 10ŋolu niŋ sanji 20ŋolu niŋ feŋ daa la. Baawo kiilaa ɲiimaa be kii la sanji 14, a baamaa banta a siyo be sanji 8 maafaŋo la. Wo ye a tinna wo to ɲiŋ aayoo te taama la noo ko kiilaa ɲiimaa baamaa bi taa jahannama le. Aayoo te wo yitandi la muumee ke. Hadiisoo miŋ ka fo, a maŋ ke tooɲaa ti. A maŋ ke tooɲaa ti, miŋ ye a tinna kaatu a ye Alqur'aanoo le waali. Hadiisoo duŋ semboo si wara hadiisi lonnaalu fee ɲaa wo ɲaa. Hadiisoo ti naa لينسخ القرآن, ka Alqur'aanoo tiɲaa. Walla لينقض القرآن, walla ka Alqur'aanoo yelemandi. Wo hadiisi ti jee, hadiisi ti jee miŋ ye semboo soto fo a si Alqur'aanoo maa noo. Woto ɲiŋ mu faniyaa le ti, kiilaa ɲiimaa baamaa ti taa jahannama. Kaatu Ala maŋ i dantee a ye, a maŋ kiilaariyaa moo kii a kaŋ. Niŋ i ko kiilaa baamaa bi taa jahannama le, muŋ ne ye a tinna i ko a faata fulankafuyaa le kono? Fulankafuyaa miŋ ye a loŋ ko kiilaa faŋo le ye wo yitandi moolu la, a ye moolu, Ka liimaaniyaa betoo yitandi i la aniŋ fulankafuyaa. Minnu ye liimaaniyaa nooma, wolu keta neemamoolu ti, minnu ye fulankafuyaa nooma, i keta dimbaa kononkoolu ti. Wo ye a tinna, niŋ ŋa a fo ko ɲiŋ hadiisoo mu tooɲaa le ti, woto n si a fo hadiisi tiyo ye ko, munaŋ na Ala te kiilaa ɲiimaa fanaŋ konti boo la, a la salibaliyaa kaŋ, a la liimaaniyaabaliyaa kaŋ, a la Ala noomabaliyaa kaŋ, a la hijibaliyaa kaŋ, a la sumbaliyaa kaŋ, a la jakaboobaliyaa kaŋ, janniŋ kiilaariyaa be jii la a kaŋ? Janniŋ kiilaariyaa be jii la kiilaa ɲiimaa kaŋ, a buka suŋ, a buka sali, a maŋ hiji, a buka jaka bo, janniŋ kiilaariyaa be jii la a kaŋ. Woto niŋ i ye a tara a baa bi taa la jahannama, kaatu wo faata le janniŋ Ala be ate kii la, wo be a baa sii la jahannama kono, anduŋ moo maŋ i dantee a ye, woto muŋ ne ye a tinna kiilaa fanaŋ te ɲininkaa la salibaliyaa la, biriŋ a dindiŋ, biriŋ a menta ka taa fo janniŋ a siyo be ke la sanji 40? Woto maadaama a mustahil, a daabaliyaata le ka a fo ko Ala be kiilaa konti boo la liimaaniyaabaliyaa kaŋ na a ye miŋ ke janniŋ kiilaariyaa be jii la a la, muŋ ne ye a tinna moo doolu be konti boo la liimaaniyaabaliyaa kaŋ minnu faata janniŋ Ala be kiilaa ɲiimaa kii la? Muŋ ne ye a tinna? Fo Ala ye wolu dadaa le puru ka i faa baa, ka i samba jahannama baa? Ala mu mansa jawoo le ti baa? Ka a la hadamadiŋolu daa, a maŋ kiilaariyaamoo ke i kaŋ, a ye i muta, a ye i samba jahannama. Fo Ala maŋ balafaa soto baa? Hadiisoo ɲiŋ, hadiisi doo bi jee miŋ ye a loŋ ko Burayda la hadiisoo le mu wo ti. A ko, كنا مع النبي صلى الله عليه وآله. N tara nuŋ niŋ annabiyomoo, Ala maŋ kiisoo niŋ neemoo ke la a ye. فنزل بنا ونحن معه قريب من 1000 راكب. Kiilaa niŋ i jiita, a ye a tara i be moo 1000 ɲoŋ a ke le be i bulu, i be taama siloo kaŋ, kiilaa jiita i fee. فصلى ركعتين. Kiilaa ye loo fula sali. Kabiriŋ a ye loo fula sali, ثم أقبل علينا بوجهه. A ye a ɲaa tiliŋ moolu la. A ko wo koolaa kiilaa ye a ɲaa tiliŋ i la. وعيناه تذرفان. A ɲaa fuloolu تذرفان. A ɲaa fuloolu be jiyo bo la. Kiilaa niŋ i jiita, moo 1000 ɲoŋ hake, a ye loo fula sali, wo koolaa a ye a ɲaa tiliŋ moolu la, bari kiilaa be a ɲaa tiliŋ na moolu la waatoo miŋ na a ɲaa be jiyo bo la. فقام إليه عمر بن الخطاب. Wo ɲaama Umar wulita ka taa kiilaa ɲiimaa kaŋ. ففداه بالأب والأم. ففداه بالأب والأم. A ko kiilaa ye ko, أفديك بأبي وأمي. Ŋa i fidaa, ŋa i kumakaa niŋ n baa niŋ n faa la. يقول. A ka ɲiŋ fo kiilaa ye ko, يا رسول الله, ite Ala la kiilaa, ما لك, muŋ ne ka i kumbondi? قال, kiilaa ko Umar ye ko, إني, nte Muhammad de, سألت ربي, ŋa n Maarii daani le, ŋa a ɲininkaa, في الاستغفار لأمي, puru ɲiŋ kamma n si kafaroo daani a bulu n baa ye. فلم يأذن لي, bari n Maarii maŋ duɲa n ye ko ŋa kafaroo daani a bulu. فدمعت عيناي, n ɲaa fuloolu ye jiyo bo, رحمة لها من النار, kaatu ŋa balafaa le soto n baa ye dimbaa miŋ be a janoo kaŋ. Hadiisoo ɲiŋ, hadiisi fiilaalaalu ko, i ko hadiisoo le miŋ ye a loŋ ko hadiisi sahayaariŋo le mu. Bari nte se ɲiŋ fo ali ye ko a ɲoŋ hadiisi faniyaariŋo ti faniyaalaalu, hadiisoolu bee kono. Hadiisi faniyaariŋo a ɲoŋo ti hadiisoolu muumee bee kono. Ɲiŋ hadiisi fuloolu. Muŋ ne ye a tinna? Kiilaa ɲiimaa baa, annabiyomoo maŋ kii a kaŋ. A faata fitira le kono. Waatoo miŋ ye a loŋ ko انقطاع من الرسل, kiilaariyaamoolu kuntuta le, i maŋ tara jee. Kiilaa ɲiimaa baa faata wo le kono. Kiilaa ɲiimaa baa faata, a ye a tara kiilaa faŋo jaatoo maŋ kamali. Woto muŋ ne ye a tinna kiilaa ɲiimaa si Ala daani, ka a fo a ye ko junuboo kafari n baa ye, a baa ye muŋ junube kuu le ke? Fo kiilaa faŋo maŋ haaji soto baa? Baawo kiilaa, a ye a loŋ ne ko a baa maŋ junube kuu ke. A ye a loŋ ne ko a baa maŋ junube kuu ke. Muŋ ne ye a tinna kiilaa be sii la, a ka Ala daani wo ye junube kafaroo la? Fo kiilaa maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ baa? Alkuraanoo maŋ jii ate le kaŋ baa? Moolu minnu ye a loŋ ko i be joŋyaariŋ ɲiŋ hadiisoolu ye, i ka joŋyaa hadiisoo foolaa ye, hani fo i ka Ala sooki. I ka joŋyaa hadiisoo foolaa ye, hani fo i ye kiilaa ke faniyaa foolaa ti. Bawo miŋ maŋ ke tooɲaa ti, niŋ i ko kiilaa le ye wo fo, i ye faniyaa le laa kiilaa kaŋ. Niŋ ite laata ko wo mu tooɲaa le ti, i be laariŋ faniyaa la, kiilaa baa bi taa jahannama muŋ sila le kamma? Jamaa le fulankafuyaa. Minnu ka miniŋ-miniŋ ɲiŋ hadiisoolu daa la, minnu ka a yitandi, minnu ka kiilaa dooyaa, aniŋ a la wuluulaalu, aniŋ a diŋolu, a muumee bee mu hadiisoo le ti mennu ye a loŋ ko garadoolu be i maariyolu la, hame nii le be i maariyolu la, miŋ ye a loŋ ko konnanteeyaa le mu kiilaa ɲiimaa ye, hani i ye a tara yatazaharuna bi hubbi Muhammadin, hani i ka a yitandi ko i ye Muhammadu kanu le. La, i maŋ Muhammadu kanu. La, i maŋ Muhammadu kanu. Ŋa i la kawandilaa doo je, a maŋ mee baake. A ko moolu ka sii ka naa a fo ko Seydina Aliyu maŋ ɲoŋo soto, kaatu a nene maŋ sujudu jalaŋo, a ko ate fanaŋ nene maŋ sujudu jalaŋo, woto ate fanaŋ karramallahu wajhahu. Wo mu konnanteeyaa bankeeriŋo le ti i be miŋ ke kaŋ kiilaa ɲiimaa niŋ a koolaalu ye. I be miŋ ke kaŋ kiilaa ɲiimaa la lasiloolu ye. Kiilaa ɲiimaa baa ti taa jahannama. N na daliiloo maŋ ke n faŋo taa ti, bari Alqur'aanoo le mu n na daliiloo ti. A maŋ ke n faŋo la miiroo ti, n be wo la, bari Alqur'aanoo le mu n na daliiloo ti. Ala ko a te moo yankaŋ kati la fo niŋ a ye kiilaariyaamoo kii kaŋ. A ye kiilaariyaamoo jamaa le kii kiilaa baamaa kaŋ. Niŋ miŋ ye ɲiiniroo ke kiilaariyaamoo